So Naoya Inoue, huh? Yung kalaban mo, pato lang. Ito, lumaban ka sa akin, partida. Walang suntok. Kung mayayari, siku lang. What's this? Yo mga kabusing, update po tayo sa laban ni Naoya Inoue at Paul Butler na ginanap ngayong araw lamang. Nahirapan ngang si Naoya Inoue na pabagsakin itong si Paul Butler at umabot nga ang kanilang laban hanggang 11 rounds. At dito nga nakuha ni Naoya Inoue ang panalo matapos nitong pabagsakin si Paul Butler sa loob ng round 11. あの、本当にディフェンシブさに手を焼いてるって感じですね。返すようにはできましたね。ええ。ラウンドの3つ返しました。ボディから左。バトラーの隙につながります。さあ、手を広げます。まあ、ここはいいブロックしてから打ちましたね。目のラウンド。山中さん、ラウンドの中でまたちょっとステップ変えたりとか。